Muy buenas amigos del canal. Hola, hoy os voy a traer un vídeo porque me han comentado que el Astro Playroom puede ser que al iniciarlo el ventilador se escuche más de la cuenta. Entonces, aquí lo tengo, aquí tengo todo preparado ya. Vamos a ver. Y voy a darle. No sé si lo que se refiere es que se oye más de la cuenta, pero mira, le he quitado la voz a la tele y en mi caso parece ser que el ventilador no se escucha. Bueno, voy a iniciarlo, pulsamos el botón, se escucha en el mando, que estoy continuar, por ejemplo. Se está escuchando en el mando. Vale, pues mira, ya te digo, no me está pasando, a mí no me está pasando, no sé si a vosotros os escuchará, pero de momento a mí me va muy bien. Estoy jugando al juego y la verdad que no... Eso es el mando. ¿Cómo se escucha el mando, eh? Y voy a meterme, por ejemplo, a probarlo mejor en esta plataforma, por ejemplo. ¿Vale? Sí. Vamos a iniciarlo ahí mismo. La verdad que es increíble. No tengo una tele muy buena, pero fijaros, aquí no está pasando nada. No se está escuchando nada. Como podéis ver, no se escucha, ¿eh? Y voy a empezar a jugar ya, ¿eh? No asustéis porque es Armando, mirad. A ver, ahí. Qué gracioso. Bueno, pues nada, voy a salirme del juego. Voy a ver si se puede escuchar el ventilador. A ver, me salgo. Perdonad si es que grabo muy mal, pero es que estoy con una mano y voy, por ejemplo, a salir al menú. Me salgo y nada de momento. No está pasando... A mí no me está pasando esto del ventilador. Y nada, pues deciros pues que muchas gracias por ver mis vídeos y cualquier duda, cualquier cosa que tengáis, ya que tenemos la Play, algunos usuarios, los que han podido tenerla, por suerte y todo, pues cualquier cosilla, pues nada más que comentar y lo vemos tranquilamente. Muchísimas gracias como siempre y un abrazo y un saludo muy grande para todos. Y gracias también por ver mis vídeos y suscribiros. Un abrazo.